Committee on Tribals Unity Cedar Hills ki meeting makhada Kangpokpi District Headquarters ta pangthokhiba miyam gi mifam na Maitai Lipun gi chief amadi Kokomi gi luchingba singbo terrorist ni haina lauthokre. Manipur da Santi Puraknabagi Pandam da Ministry of Home Affairs Northeast Division gi meeting makhada sem liba Peace Committee buku ki NP Manipur na akanba mawong da yaningdaba phongdokre. Kutlai Paiba Mioy Singh Puduna Chatli Haiba Chingnaba Laibadagi Moirangkhomdagi Kanchipur Faubada Miyamna security personnel Singi Gari Thatuna Chathan Khidre tear gas kaptuna Miyambu Tankhaikhre. Amasung Rapid Action Force na ngarang ahing nongyay singjama yumnam laikay amadi Moirangkhomda lambi gi matay da khamduna thamba gari amadi yung gi thongnaw sing tugairamle.